Hi po idol, pa-edit po yung may dimple at may brace, nakapalo na po ako. Okay, tara edit natin yan. Oops, nakapalo ka na ba? Kung di pa, alams na. Tara game. Sakit-sakit na patah hati, lebih sakit lagi musik mati pas lagi tinggal di. Pa-edit po idol, yung may brace tsaka dimple. Okay, tara edit natin yan. Oops, nakapalo ka na ba? Kung di pa, alams na. Tara game. Sakit-sakit na patah hati, lebih sakit lagi musik mati pas lagi tinggal di. Hi kuya, pa-edit na may brace. Okay, tara edit natin yan. Oops, nakapalo ka na ba? Kung di pa, alams na. Tara game. Sakit-sakit na patah hati, lebih sakit lagi musik mati pas lagi tinggal di.